birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Kuya. 21 na si Kuya. Yehey, gore na si Kuya. Ako bata gihapon. This is supposedly to be awkward. The video ko. Ito kaya, I miss you na, I miss the times na kanang mag-share to together na mag-storya. Pero saan taman, busy man taron. Thank you kay Kuya for being such a good friend. Mo-open ka na ko at the same time mo-open po ko nimo. And I really treasure those moments kaya, and I'm thankful na niabot ka sa akong life nga. You're one of the instruments nga somehow na change pod akong life. Thank you kay Kuya, and sensya na mo ni ako ang more ni akong gift nimo. Hopefully you like it. Minsan simple ra kaayo. And I wish Kuya na you'll have a lovely day on your birthday today. Mara na siya Kuya. God bless. Miss you. Di na ako padugayon kay pasin mag-drama na nga pong ko diri. Tingi. Bye-bye Kuya. Comment siyang kati. Ciao Kuya. Peace.